бинандагони азиз, мухлисони гурӯҳи Орион, айни ҳол мо кормандони гурӯҳи Орион дар яке аз қадамҷойҳои машҳури Самарқанд дар хона музеи устод Садриддин Айнӣ қарор дорем ва ногуфта намонад, ки ин хона музей дар яке аз кӯчаҳои марказии шаҳри Самарқанд дар кӯчаи Регистон хонаи рақами 7Б қарор дорад. Устод Садриддин Айнӣ дар ин хона зиёда аз 35 сол умргузаронӣ карданд. вақте ки вориди хона музеи устод Айнӣ мешавед, он чизе ки моро ба худ ҷалб мекунад ин нимпайкараи устод Айнӣ мебошад, ки гӯё ҳар як меҳмонро пазироӣ менамояд. ногуфта намонад, ки нимпайкараи устод Садриддин Айнӣ соли 1978 бо қарори ЮНЕСКО, ки дар тамоми дунё садсолагии устод Айнӣ ҷашн гирифта шуд, гузошта шудааст. нимпайкараи мазкур аз ҷониби ҳайкалтароши машҳури Ӯзбекистон Ҳакимхоҷа Ҳусниддин Хоҷаев тайёр карда шудааст ва дар маросими кушодашавии ин нимпайкара котиби якуми Ӯзбекистони шӯравӣ Шароф Рашидов иштирок кардааст. дар қабати дуюми ана ин хоначае ки шумо мебинед дар қисми чапи ҳавлии устод Айнӣ ҷойгир аст. ронандаи он кас зиндагӣ мекард, чунки устод Садриддин Айнӣ замоне дар донишгоҳи давлатии Самарқанд дар факултаи филологияи ӯзбек ва тоҷик ҳамчун мудири кафедра дифоӣ вазифа доштанд. азбас ки устод Айнӣ дар кори давлатӣ кор мекарданд, ба он кас чӣ тавре ки дар боло таъкид карда гузаштем, нақлиёти хизматӣ дода шуда буд ва он нақлиёт дар тарафи рости мана ҳамин бино дар гаражи махсус нигоҳ дошта мешуд, ки даромади он аз тарафи кӯча буд. ҳоло бошад дар ин хона утоқи кории директори мана ҳамин музей мебошад. тавре ки аз тарҷимаи ҳоли устод Садриддин Айнӣ ба мо аён аст, устод Садриддин Айнӣ оғоз аз соли 1917 дар Самарқанд фаъолияти худро оғоз карданд ва дар давоми 6 сол аввал он кас дар иҷора менишастанд ва танҳо соли 1923 бо ёрии дӯстону наздиконашон ана ҳамин ҳавлиро аз яке бойҳои миёнаҳоли Самарқанд, ки Комилбой ном дошт, харид намуданд ва тавре ки мебинем ҳавлӣ аз ду қисмат иборат аст: ҳавлии беруна ва ҳавлии даруна, чунки дар он замонҳо ҳавлиҳо чунин сохт доштанд ва чунин сохт доштани ҳавлиҳо бо мақсади риоя намудани қоидаҳои маҳрам ва номаҳрам буд, яъне ҳавлии берун барои меҳмонҳо ва ҳавлии даруна барои аҳли оила. тавре мебинед, мо дар қисмати дарунаи ҳавли ҳоло ҳозир ҳастем ва дар ин ҷо 4 хона мавҷуд буда. устод Айнӣ аз соли 1923 то соли 1937 он асарҳои машҳури худро дар яке аз ана ҳамин хонаҳо эҷод намуданд. мисли ана ҳамин расм хонаи устод Айнӣ низ меҳмонхонаи дӯстдоштатарини аҳли илму адаби он замон буд, гӯем хато нахоҳем кард, чунки ба ин хона аз ҳар куҷо меҳмонҳо меомаданд, аҳли илму адаб меомаданд ва бо устод Садриддин Айнӣ суҳбатҳои самимӣ ташкил мекарданд. ин daҳлез яъне меҳмонхонаи тобистона ҳисоб мешуд, чунки ин ҷо бе ягон шамолдиҳак, бе ягон хунуккунак худаш хеле ҳам салқин аст ва дар ин хона бошад меҳмонхонаи зимистона ҷойгир буд. тавре ки мебинед, дар ин ҷо сандалӣ бо курпача ва нақшу нигорҳои махсус оро дода шудааст.
اینجا باشد مهمانخانه زمستانه استاد صدرالدین عینی. طوری میبینید این مهمانخانه از نقش و نگارها خیلی هم بای هست. طوری به ما گفتن این نقش و نگارها با آن نقش و نگارهایی که در مدرسه های میدان ریگستان کنده‌کاری شده است شباهت دارد. غیر از این در اینجا قالین های آن زمانه، کرپچه هایی که استاد عینی مهمانان را پیشواز می گرفتند، چاینک و پیاله، ظرف های میسین و همچنین یک کلاه، یک یخته که استاد عینی نیز در همین مهمانخانه جایگیر کرده شده است. استاد صدرالدین عینی در این حولی با زوجه خود صلاحت عینی 3 نفر فرزند، 2 دختر و 1 پسر را به دنیا آورده تعلیم و تربیت داده به کمال رساندند. در نتیجه تعلیم و تربیت خوبی پدر و مادر این 3 نفر 3 نابغه بزرگی علم و فرهنگ گردیدند که اینها کمال عینی و خالد عینی ادبیات شناس های مشهور، همچنان عالم سنت شناس لطفی عینی بودند. آن بینایی که شما در قفای من دیده ایستاده اید سال 1937 با لایحه خود استاد صدرالدین عینی از جانب دولت با خشت پخته ساخته شده است و در این بنا نیز استاد عینی با ایجاد مشغول بودند. با دقت آنهایی که در راه دور هستند و امکانیت خانه موزه استاد صدرالدین عینی را آمده تماشا کردن ندارند، گفتنی هستیم که راه افتاده نباشید. ما در عصر 21 در عصر تکنولوژی های اخباراتی قرار داریم و اینجا از جانب کارمندان خانه موزه استاد صدرالدین عینی قاعکات تشکیل کرده شده است و شما می توانید که توسط آن همین قاعکات با طریق آنلاین خانه موزه استاد صدرالدین عینی را تماشا کنید. بینندگان عزیز، عینی حال ما از کارمندی خانه موزه استاد صدرالدین عینی نظیره جلال و خواهش کردیم که درباره این قسمت خانه موزه و ما معلومات دهند. خانه‌ای که شما می‌بینید خانه استاد عینی خانه خوابگاه میباشد که در اینجا بسیار اکسپونات هایی که در اینجا موجودند، لباس های پوشیده، پای افزودشون و بسیار چیزهای موجود بوده. در وقت حیات بودن استاد صدرالدین عینی از اینها استفاده بردن. کراواتی که خوابیشون و اکسپونات هایی که در این بالای میز استالی چاینک پیالهشون و بازه‌هایی که مناسبتی 100 سالگی استاد عینی از موزه به نام علی شیرنوایی از شهر تاشکند به موزه تحفه کرده شدند و کوزه از اثری علی شیرنوایی، کوزه فرهاد و شیرین گفتم من این اکسپوناتی الهیده گلمی که در این خانه موجود است، گلمی با صورت استاد عینی سال 1967 در وقتی مراسم گشوده شدن این موزه از یک گروه نویسندگان تاجیکستان به موزه ما در اینجا تحفه کرده شده است. اکسپونات های بازیگری شما دیده ایستاده، حسایشان و چیزهای کراوات های خوابیشان و اینها البته در وقتی حیات بودن استاد عینی در همینجا موجود بودند. زلی کلانی ما باشد حیات استاد عینی در شهر سمرقند آمدنشون شناسه میکند که این زلی کلان از 5 قسم عبارت بوده. صدرالدین عینی در وقت سمرقند میوند با مکتبی نبی به نام شکوری دست میتیند کار میکنند و صورت ها شناسه میکند. قسم دوم این خانه باشد مکتبی جدیدی که همسفان عینی در همین وقت در سمرقند در گازیت و ژورنال ها در ساحه دراماتورگی، در ساحه موسیقی شناسی، در ساختن الفابتی ما 3 ارزنده خودشون رو گذشتگی شاعر عالمان و نویسندگان شناسا میکند. اکسپونات های دیگری ما در وقت حیات بودن استاد عینی که با کدام نویسنده شاعر عالمان تاجیک و ازبک واخوردند. البته در اینجا نه فقط نویسندگان تاجیک بلکه از مملکت های خارجی هم آمدن. نویسنده چکسلواکی یولیوس پوچیک، شاعر نویسندگان روس باشند نیکولای تیخنوف، اکادمیک پاولوسکی، سرگئی برزین برین شاعر و عالمان بزرگ در همین حولی بوده. در وقت حیات بودن استاد عینی یک چند مراتب با اونها صدرالدین عینی واخوردند و البته آخرین میتونیم ما در وقت حاضر زیاده از 30 مملکت های خارجی صدرالدین عینی اثرهاشون ترجمه کرده شده است که در این زلیمو فوت ابلاشکه های این اثرهای صدرالدین عینی ترجمه شده. تماشاگران را شناسا میکند. آخرین
фотосуратҳое ки дар ин ҷо ҳастанд оилаи устод айние ки дар ҳамин шаҳри самарқанд хонадор шуданд ва бо фарзандонашон ва ҳамсарашон гирифтагии ду фотосурати охирин шиносо мекунад. дар ин хона бошад устод Садриддин Айнӣ дар солҳои ҷанги дуюми ҷаҳонӣ асарҳои машҳури худро ба монанди повестҳои таърихӣ, қаҳрамони халқи тоҷик Темурмалик, исьёни Муқанна ва як қисми ёддоштҳои худро эҷод кардааст. бинандагони азиз, ин буд мухтасари саёҳати мо ба хона музеи устод Садриддин Айнӣ ки дар наздикии майдони регистони шаҳри Самарқанд дар кӯчаи Регистон хонаи рақами 7Б ҷойгир аст. ба сифати маълумот расонида наем ки ин хона музей санаи 19 май соли 1967 бо қарори махсуси ҳукумати он вақтаи ҷумҳурии Ӯзбекистон ташкил карда шудааст.